І злых матузоў навязала, ды на мілага павязала, ды прывезла на базар, да цярніцы прывязала, ды прывезла на базар, да цярніцы прывязала. Як наехалі пакупніцы, як наехалі таргавіцы, сталі думаць і гадаць, што за майго мужа даць. Сталі думаць і гадаць, што за майго мужа даць. А за майго мужа трэба даць, а за майго мужа трэба даць пару коней вараных, 600 рубляў залатых. Пару коней вараных, 600 рубляў залатых. А з коньмі трэба вадзіцца. А з грашамі трэба насіцца. Ох. А мой мілы чарадзей.